Umphathiswa wezempilo uGqirha Zweli Mkhize uzincomile ezithathwe liphondo laseMpuma Koloni ukuzama ukuthintela ukunwenwa kwe-COVID-19 uzokuthi ngoku ngabantu abayi-310 abosulelekileyo kweli phondo. Isibhedlele iSicily Makhiwane sichazwe njengenye yendawo zakuhlaliswa kuyo izigulane ezisuleleke intsholongwane icorona ephondweni. Zizigulane ezilikhulu ezakuthi zibekwe kwesi sibhedlele. Kuphuhliswa izibhedlele ezingama-22 ephondweni nezizakuthi zibe neebhedi ezingama-2,000 ukuqubisana nale ntsholongwane. So I think that the province is going on well with its preparation. I think most important for us is the fact that we need to anticipate an increasing number of patients that will end up in the hospital. And so the way the province has worked on this issue is quite encouraging. Urhulumente wephondo uyavuma kuba umde umgama kufuneka uhanjiwe ukuphucula imeko yezempilo kweli phondo. Sitshilo ba masichithe imali karhulumente kumaziko karhulumente khona ukuze nangapha kwesi sifo xa ngaba sibheka phambili sibe sijonge ku-NHI ngo-2026 sibe ezibhedlele zonke zikumgangatho phezulu. Kusenjalo kukho nezicwangciso zokungenelela kwindolongo zeli nanjengoko ingama-87 iziganeko zecorona ezingqinwe kwindolongo ezimbini kweli phondo nalapho ingamabanjwa ayi-56 kunye namagosa ayi-31 asuleleke yile ntsholongwane. Umphathiswa uMkhize uza kuqoshelisa utyelelo lwakhe oluntsuku 2 kweli phondo kumasipala ombaxa iNelson Mandela Bay. Abongile Yankisi kwiindaba ze-SABC eMdantsane.